makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Miyerkules po niyan, petsa 10 sa bulang kanunyo 2026. Ini po ang Bareta alas 7. Asin sideline sa tiyong darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagbukas kang klase sa bilog na Kabikolan, generally peaceful, sigon sa PNP Bicol. Selebrasyon kan Tabak Festival magiging simple sana pero makabuluhan sigon kay Vice Alcalde Glenda Ong Bungaw. Pondo sa selebrasyon binawasan man. Tabaco City Engineering Office padagos sa pag-inspeksyon sa mga edipisyo sa pasilidad kan syudad para masiguro ang kaligtasan kan publiko matapos ang magnitude 5.3 na linog sa Albay. 93 na wanted person arestado kan PNP Bicol sa laog sananin sarong semanang operasyon ngunya na Hunyo. Sa lado nasyonal, kamugtagan ka mga biktima ni linog pipa siguro ni Presidente Bongbong Marcos Jr. UN nakidamay asin handang magtabang sa recovery efforts matapos ang magnitude 7.8 na linog. Senador Ping Lacson na hadit sa frustrations kan Puwersa Armadas kan Pilipinas. PBBM dapat magkaareglong na ang mga senador bago mag-special session. Sa ibang nasyon, ICC Chief Prosecutor suspendido sa tao kang kasong pang-abusong sexual. Baretang Sports PSC bukas sa investigasyon sa pagkagadan kan duwang basketball player kan Ateneo. Bagadugang yan ang headlines ng Darakulang mga Bareta alas 7 ngunyang pong Miyerkules. Hunyo 10, 2026 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Dainiba. Ngunyang sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Padagos ang pinagigibong inspeksyon kan Tabaco City Engineering Office sa mga edipisyo sa pasilidad kan syudad, tanganing masiguro ang kaligtasan ng publiko matapos na nangyaring magnitude 5.3 na linog sa Albay kanunyo 5 ngunya na taon. Sigung kay Tabaco City Engineer Dindo Bungalosa, enot ng in-report kan sa indang opisina na nasa 21 milyon pesos ang kantidad kan danyos sa mga pampublikong infrastruktura kan Tabaco City. Sinabi kan opisyal na nasabing kantidad base sa inisyal na assessment mantang kadaklan sa mga danyos minor man sana siringkan mga batak sa mga parel asin kisame sa mga edipisyo. Digdi po sa assessment ko, igwa na po kami nagkapira araw kay ni pong Pawa Terminal, nagkaiwa man po dumangki mga minor damage. Ang Baranghawon Evacuation Center, igwa man po siya. San Vicente Agri Office, igwa man po siyang mga minor hairline cracks. Then Tagas Multipurpose Hall. Ini po na figure report ko, iyo po yung pinaabot sa during the meeting kan mga kapitanes. Ang payag ni Tabaco City Engineer Dindo Bungalosa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magiging simple alagad makabuluhan ang selebrasyon kan Tabak Festival sa Tabaco City ngunya na taon. Sigon kay Vice Alcalde Glenda Ong Bungaw, napagdesisyonan kan lokal na gobyerno na bawasan ang pondo kan selebrasyon. Hali sa dating 18 milyon pesos asin ibaba ini sa 4 milyon pesos. Inibilang pakikisumaro sa presenteng krisis asin mga kalamidad na naeksperyensyahan kan mga namamanuaan. Ipinaliwanag kan Vice Alcalde na dakulang parte kan mga aktibidad, papanginota kan mga opisyal kan barangay, asin kan mismong komunidad dahilan para maikonsiderar ang selebrasyon kan Tabak Festival ngunya na taon bilang sarong pagselebrar kan komunidad. Imbis na 11 aldaw, magiging 3 aldaw ang Tabak Festival. Magpuon Hunyo 15 para sa mga upland barangays, Hunyo 18 para sa mga inland o island barangays, asin Hunyo 22 para naman sa mga mainland barangays kan syudad.
Mientras tanto, pinagpangako kan gobyerno provincial kan Albay ang 5 milyon pesos na pondo para sa suporta sa sports, particular na sa Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation o IPESR. Sigon sa BU-IPESR Director Karina Sales, gagamitin ni bilang maintenance asin pang rehabilitar kan Bicol University Albay Sports Complex. Sa bahagi kan aktibong Memorandum of Agreement, siniguro kan manamiento na magkaka-access sa top tier asin di kalidad na pasilidad ang mga student athletes na magagamit kini sa mga maabot na bulan bigabi sumangkan universidad na ipapayaram sa mayor na upgrades ang complex kasabay ang repainting as in maintenance kang bagong grandstand pati na ang pagpapairahay ka mga comfort rooms kan pasilidad. 93 na mga wanted person ang kolektibong naarestar kan PNP Bicol sa laog sananin sarong semanang operasyon poon Hunyo 1 sa Gudsyeteng unya na taon. Sigun sa ahensya na pinamamayuhan ni Regional Director Erosito Miranda, kaibahan sa mga naarestar ang apat na Regional Most Wanted Persons, 10 Municipal Most Wanted Persons asin 69 na iba pang wanted individuals na may mga warrant of arrest. Ang mga nasabing operasyon ang ginibo sa paaginin serye kan koordinadong operasyon kan mga tracker teams asin intelligent units sa man iba-ibang parte kan rehiyon Bicol. Mayoriya sa mga warrant of arrest ang isinirbi sa mismong residensya kan mga akusado. Mantangan iba naman ang naarestar sa mga lugar na sa indang pinagtataguan matapos ang ginibong surveillance asin discreet monitoring. Mientras tanto sa ibang mga bareta na rescue kan Naga City PNP Anti-Crime o Cybercrime Unit ang tulong babaeng estudyante na pigsasabing pigpapabakal online sa operasyon na ginibo sa sarong apartil sa Jacob Street, Naga City kan nagagingal daw. Ang mga biktima na may edad 19, 20 at 25 anyos mantang naarestar man ang pinagtutubudan na mastermind kini na si alias Jaja, 25 anyos na residente kan Naga City. Sigong kay Naga City PNP Director Police Colonel Rizaldi Caballero, sa investigasyon na pag-araman na pigtatangro ang mga biktima sa paginin online platforms katrukis nin bayad. Sa presente na sa kustodiya na kang pulisya ang mga persona para sa magaganigong mga proseso. Sarong high-ranking na opisyal kan Communist Terrorist Group as in number 1 most wanted person kan Rehiyon Bicol. Ana-arestar kan PNP Bicol sa ginibong operasyon sa San Fernando Masbate kan nakaaging aldaw. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, sa pakikipag-ordinar sa man iba-ibang mga otoridad, na-arestar si alias Eli na pinagtutubudan na nagsiserbi bilang Sub-Regional Committee 4, Bicol Regional Party Committee Secretary kan Kilusang Larangan Guerrilla 83 North. Inarestar ini sa kusog kan warrant of arrest na ibinalwas kan korte kan Abril 22, 2026 para sa kasong murder na daing pinagrekomendar na piyansa. Sa presente nasa kustodya na ini kan San Fernando PNP para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Sa dagdag natong baretang lokal, naging generally peaceful ang pagbukas kan klase sa bilog na Riyong Bicol. Ini ang anunsyo kan PNP Bicol na pinamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda matapos na dainin manutaran ng mayor na patakot sa seguridad ang toward incidents o mga karibokan sa pagbabalik kan rinibong mga estudyante sa mga eskwelahan. Inan resulta kang ginibong komprehensibong seguridad at public safety measures kan kapulisan sa pagipagkoordinar sa Department of Education, mga lokal na gobyerno at iba pang ahensya sa pagsiguro na ligtas sa conducive environment sa mga estudyanteng para tukdo, school personnel asin mga magurang. Siniguro man ni Miranda sa publiko na mamantiniron ang heightened police visibility sa palibot ka mga institusyon sa pagikan sustained foot asin mobile patrol operations, regular na inspeksyon asin mas pinakusog na presensya kan polisya sa mga identifikadong areas of concern. Kinundinar kan Dawani Productions ang nangyayaring harassment sa mga drag queens na inimbitara na mag-perform sa man iba-ibang parte o man iba-ibang event sa probinsya nin Albay. Sa ipinaluwas na pahayag kan organisasyon, pinagpapasalamatan ninda ang mga oportunidad na para sa mga LGBTQIA+ community. Alagad padagos nindang ibinusol ang accountability asin hustisya para sa mga naaapektaran. Dagdag pa kan Dawani, pigukontra ninda na ma-normalize ang nasabing gawi na nakakaapektar sa dignidad, kaligtasan asin well-being kan mga miyembro kan komunidad. Mga tugang primerong parte yan sa tuyang Bareta alas 7.
Ang mga detalles po kang bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa singkumugdagang kampanahon, bakalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB Barreta alas 7. Ngunyan sa detalles po ang bareta sa lado nasyonal. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Health o DOH na siguruhon ang kamugtagang ka mga pasyente sa mga ospital na napiktaran kan makusog na linog sa Mindanao. Sa ginibong situation briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ipinag-orden ni Presidente Marcos na inuton ang kamugtagang ka mga pasyente asin maghanap ng mga lugar na masiguro ang kaligtasan ka mga inigikan sa epekto kan linog. Siniguro man kang Presidente sa DPWH Secretary Vince Dizon na tulos na magkondukta ng assessment sa mga infrastrukturang nadanyaran kan linog. Nag-report man sa Presidente ang iba pang mga opisyal na nasa General Santos City katakod sa presenteng sitwasyon ka mga naapektaran kan linog. Ipinagmanduman ni Presidente Marcos Jr. kay Energy Secretary Sharon Garin na iprioridad ang pagsiguro sa supply ng kuryente sa mga ospital. Sinabi man ni Garin sa Presidente na nakabelta na ang supply ng kuryente sa dakol na lugar sa Mindanao. Sagun kay Castro, nakaorong kang Presidente via Zoom si Jensen Mayor Lorely Pacquiao as pinaabot kay ang mga pangangaipukan syudad na positibong inaksyonan man kang Presidente asin siniguro nagigibon kang gobyerno ang gabos na magkakaya tanganing may tao ang mga magkakanigong tabang sa mga apektadong komunidad. Nagpahayag nin simpatsya ang United Nations sa Pilipinas asin kinumpirmar na aktibo kaining pigaaraman epekto kan mapandistrosong magnitude 7.8 na linog sa Mindanao mantang nakahanda ining suportahan ang national asin local recovery efforts. Sigun sa UN, padagos ining nagkukoordinar sa gobyerno asin mga humanitarian partner para maaraman ang hiwas kan danyos asin masiguro ang matanos na pagresponde sa kalamidad. Nagpaabot man ini nin pakikidumamay sa mga pamilya asin komunidad na naapektaran kan pagkagadan kan mga residente asin mahiwasan na danyos sa mga harong asin infrastruktura. Inumaw man kan UN ang marikas na aksyon kan mga national asin local na mga otoridad. Siring man ang dedikasyon kan mga first responder, medical personnel asin volunteers na padagos na nagkukondukta nin search, rescue and relief operations. Tinawan ni doon man kan organisasyon ang kahalagahan kan pagbakusog kan disaster asin climate resilience bilang parte kan pangmahaluyan na rehabilitasyon kan mga apektadong lugar. Biyernes nanto nagpahayag din kaaditan si Senador Panfilo Ping Lacson sa nagdadakulang frustration sa lado kang Puwersa Armadas na posibleng magdara ng peligro kan aaprobitsaran ni ika mga destabilizer. Sinabi ni Lacson na sketchy asin raw na impormasyon ang nakaabot sa iya na nagsasabing ang posibleng patakot may kinaraman kan power play sa Senado. Siring man ka mga isyu sa flood control anomalies, inflation, pagitaas kang presyo ng petrolyo asin iba pa. Sigung kay Lacson, ang mga nasa Puwersa Armadas makasog na
monitor ang mga pangyayari sa padagos na krisis sa national level na sigon sa iya darakan kombinasyon ka mga panlaw at yung panluwas na faktor tinawang panindoon ni Lacson na aram ka mga ini sa kasaysayan na warang matrayumpo na kudita kung warang suporta kan sibilyan. Dahil digdi sinabi niyang ang mga tauhan sa Pwersa Armadas na silensyo na nagkapahayagan sa indang frustration iyo ang padagos na nagmamasid sa mga pangyayari. Enot kaya ni sinabi ni Senate President Pro Tempore as in Acting Senate President Sherwin Gatchalian na ipinaaram sa mga magaganigong sektor ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag na may potensyal na patakot sa edipisyo kan Senado asin sa mga pasilidad kini. Gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkasundo na ang mga senador bago aprobaran ang pagkakaiguan in special session sa Senado. Ini ang pinahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Sa tao kan padagos na sintikan kan mayoriya asin minoriya kan mga senador. Sigon kay Castro, mababaliwala ang special session kung dai magkakasundo ang mga dai nagkakasundo na mga senador. Sinabi ni Castro na sangunyan, pigsa sa pinal na ang posibleng special session. Pero dapat na ariglaron na kan mga senador an sa indang problema asin sa indang issue. Tinawanin doon ni Castro na an makikinabang sa special session. Iyo ang namamanwaan asin bako pan sa diring interes kan mga senador. Sagkod sa ngunyan, mantinido ang problema sa Senado dahil sa pag-insistir ni Senator Alan Peter Cayetano na siya pa man giraray ang lehitimong Senate President. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga balita. Dahil nasabihan manungod sa threat o patakot sa Senado ang Cayetano Black. Katawad din sa konfirmasyon ni Senate President Pro Tempore Win Gatchalian na may naresibisyon ng intelligence information gikan sa National Bureau of Investigation o NBI na may patakot sa Senado kung saan sinabi man ni Senador Tito Soto III na very serious and threat base sa intelligence. Sinabi ni Senador Alan Peter Cayetano na kung kredible o tunay mananggad na may patakot, magaganigo na maraman si maprotiran ang lambang miyembro kan sekretariat sining manangkada individual na nagtatrabaho sa Senado. Ipinag-insister kan Senador na ang seguridad bako sa ang concern ng sarong Black kundi kambilog na Senado. Nagngala si Cayetano kung natatan impormasyon na ini naihira sa nagkapirang Senador asin sa ibadai. Kinwestiyon man kan Senador ang pinagalian kan patakot. Si Isay ang nag-assess asin ano ang ebidensyang pinagbasihan kan threat o patakot. Tinawanin doon ni Cayetano na ang impormasyon hali sa NBI asin bako sa Office of the Sergeant at Arms kan Senado na iuman na may trabaho na mga taman sa seguridad kan upper chamber. Sinabi pa ni Cayetano na dapat mawala ang focus kan Senado sa mga importanteng issue ng pagbangon kan Mindanao gikan sa makusog na linog, pagitaas kan presyo ng mga barakalon asin mga problema ka mga paraoma asin parasira asin di ba pang malagang propestong lay. Notice of Pre-Trial Conference. Si Senator Sherwin Gatchalian sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Nagigibuhon sa Hunyo 18 sa Senado. Sa Notice of Pre-Trial Conference, nakapalaman na si Gatchalian ang presiding officer kan impeachment court. Indikasyon ini na si Gatchalian ang namamayo sa impeachment trial ni Duterte. Napiglalauman na magpuon sa Hunyo 6 o Hulyo 6, 2026. Apera sa House of Public Prosecutors, pinadarahan man kanisabing notice si VP Duterte as in copy furnished ang Forto Narvasa and Salazar Law Office. Neyo ang nagtitindog na abogado kan Vice Presidente. Napag-araman na bukas sa media ang pre-trial conference alagad ipagbabawal na iluwas. Ang detalye kan manungod sa mga witness kan prosecution as in defense team para sa indang seguridad as in sinugo man ang mag-ibong na kampo na isumitir sa Clerk of Impeachment Court ang sa indang pre-trial brief sa Hunyo 15, 2026. Mga tugang, para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawato Sports, nasa linya si Miss Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning sa mga paraantabay. Sinuspend o pindir kan Executive Bureau kan International Criminal Court o ICC si Chief Prosecutor Karim Khan dahil sa mga alegasyon ng sexual misconduct o pang-aabusong sexual. Ang 21-member Bureau kan Assembly of States Parties o ASP na iyon na mamahala sa ICC ang nagdesisyon sa pagikan qualified majority na suspendiron si Khan mantang nakapindyante pa ang pinala desisyon kan nasabing Bureau bilang competent decision maker. Tinawanin doon kan Bureau na ang suspension
investigasyon bako indikasyon kan pinal na resulta. Magigirumduman na inakusaran si Kan nin indecent behavior sa sarong babaeng empleyado na nagtrabaho sa iya. Nagpunan issue kan primerong parte kan 2024 kung saan inakusaran si Kan kan sarong babaeng assistant na nagsabing hinaras siya asin pinilit sa nagkapirang bako marhay na gibo. Sa lado kan Karawato Sports, nakikipagtabangan na ang Philippine Sports Commission o PSC sa mga otoridad para sa hararong na investigasyon sa pagkagadan kan duwang atleta kan Ateneo de Manila o Manila University. Sigun sa PSC, nagbilog naman inin sarong sports stakeholders panel para magsuporta sa nagpapadagos na investigasyon na pagigibo kan mga otoridad. Target man kan komisyon na repasuhon ang mga presenting polisiya as in training practices para maiwasan ang kaparehong pangyayari. Magigirong duman na nagadan sina Divine Adili at sina Rene Clerk Baterbonia sa kakusugan kan sarong team building activity sa Dipakulaw, Aurora. Gusto kan PSC na bako sa nang maaraman asin masabutan kung ano ang totoong nangyari, kundi masiguron ang makukuang impormasyon magagamit para sa mas ligtas na sistema para sa mga estudyante. Inaapisar kan ng pagkikihiras sa high performance sports asin pigapakusog sa man iba-ibang aspeto. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kapanahon, nasa rin naman si Miss Alexis Rubibar, kabaga sa Dust Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Yes po, good morning po. Para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, ngunyang petsa 10 ng Hunyo, aldaw kang Miyerkules, ang southwest monsoon ay nakakaapekto dito sa Northern Luzon. Hindi naman sa Bicol region, asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulong-pulong mga pag-uuran o pagkikilat at pagdaguldol at mamamatian ngunya na aldaw. Malaya sagkod sa moderatong duros na hali sa timog, sundo sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alo nin kadagatan. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw, posibleng magabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog, pati na rin sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility. Update lang din po as of kasuhapon, nag-release kita ng El Nino Advisory sa Pag-asa kung saan sasabihin na itong El Nino conditions ay present na sa tuya ngayon sa Tropical Pacific. So, na-observe na po na itong El Nino is present na or mamamatian ta na in the next coming months. Bali, yun po sa tuyang forecast dito po sa Pag-asa Legazpi. Alexis River po. Thank you very much, Ma'am Alexis. Makatukayan na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tunipan na sing kinalap sa DZGB News Base na nakalis na 12 oras. Katara po ka na katuwang nato sa pagsurat ka ng mga bareta, Jenny Valleran, Nicole Angariana, sin Miss Yara May Leron. Siyempre, sa paraman kan Mega Force Patrol, good morning man kay Benji Dapogi o Benji Hile. And good morning kay Ma'am Agnes Mape and Madam Amanda Esplana. Sharing man, mga tugang, good morning kay Raymond Cabrilla. Omi Rista Lola, good morning. Welcome back ngayon, Sir Mar. Bing Ben Boris, good morning, Tabi. And Kuya Bob Gandano, good morning. Sharing man, si Edith Nunez, good morning. Good morning kay partner King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruhan. Sharing man, si Gerald Aranya, good morning. Dyan sa LA Drive, Dugon Legazpi. And good morning kay Chris. Good morning man kay Sir Jeff Santos, dyan po sa Queensland, Australia. As in sa kay Ma'am Annie Armstrong, dyan po sa Melbourne, Australia. Pagkabas po nakatune in sa 729 kHz sa bitang kamang radyo sa AM band, siriman sa 106.9 WGBFM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta.
Ako po, si Jasmine Balolon. Ako ba po si Marnila sa pangalan ni Chief Ramir Tanay. Sa lado technical, sining man ni Jerome Nico Martinez, ang stuya pong IT sa DCGP Social Media Department. At ang stuya pong mga Sorsogon State University OGTs. Ako po si Marnila, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga po masunod, ang apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray.